Sa pagyaman ni Mr. and Mrs. Efren Hapalya and family. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Rolando Isidro and family. Pagyaman ni Jerome Garabeles and family. Pagyaman ni Maria Banaw and family. Pagyaman ni Jeffrey Banaw. Pagyaman ni Delia Isidro and family. Pagyaman ti Familia Teregala. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Manuel Garabeles Sr. and family. Pagyaman ni Florentino Piso Sr. and family. Pagyaman ni Aida Pesteo and family. Basta payment ngayon tayo raman dagiti sa mga nadamin minatay tayo. Mga ikararagan, isuti kararwada Maximo Habon, Flora Habon, Rodolfo Habon, Anastasia Gabayan, Connie Flor Piso, Florentino Piso, Consolacion Piso, Damian Falculan, Nori Garabeles, Alfredo Habungan, Patricio Habungan, Hermojones Garabeles, Maria Garabeles, Andres Garabeles, Antero Dominga, Antonio Regala, Marion Batalla, Eduardo Regala, Victor Isidro, Maria Teresa Isidro, Dominador Bilog, Kendago kami na niyamin minatay ngawan pulos makalagip kalapad. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako makala kayo. Basta ako mama. Kakabsat ti Diyos, awawagan tayo, sumurot ken kuana. Ited tayo ti amin tayo, ti panunot, puso ken nakam tayo. Agkamatalat tayo, ti panangidalan na, ti panangaywan na kada tayo, nga agserbi, nga agayat kadagiti kakabsat na. Tapno nga may karita ang makirano iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kasyan na. Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, at kalpasan di pan nakapakawan, lagi basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, hindi ko'y nagkakapya, kadang iti tattao anaim bakit panagnak na kenda, imunan nadaka, ikanhog na kapagrukbakan da ka daydaya wenda ka agyaman kam ken ka gapuiti naindakla adayamu gloria iti Diyos iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, kes ika pumiya Jesu Cristo. Anak ni
Diyos nga hapon, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Kamangikan, kadang inibasbasul ti lubong, kasyan na kami. Kamangikan, kadang inibasbasul ti lubong, kawanen kadlay ko parararaw mi sikas itutugaw iti makannawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Yan tangay siksika o ako, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti ako, siksika ti kamatwan. Ititimpo yung Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Pumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, iturong mo kad dagiti puso mi, tapno makaayayo daken ka, ket babaen tinagan ti ayayatem nga anak mo, umad-adu dagiti naimbag nga aramid mi, gapo ken ako Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag, ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Naibabain idi ti daga dagiti tribo ti Zabulon ken Neftali. Ngem iti masakbayan, maitan-ok to daytoy adaga, manipod Mediterranean nga agpadaya iti daga ti ballasin ti Jordan agingga iti Galilea, apag naedan dagiti ganggan na et. Dagiti tattao anagna iti kasetngetan, nakita da ti lawag anagpaiduma ti ranyag. Nagnaed da iti daga dagiti aniniwan, ngem ita, agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda, o apo, inyeg mo ti raguda. Gapo iti inaramid mo, agragsakda akas iti panagragsak dagiti agan-ani wenno agbimbingay iti sinamsamda. Winayawayaam ida iti panakaadipinda. Inikkat mo ti pangor anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek iti nasyon anang idadanes ken nang irurumen kadagiti tattaong akas iti panang parmek mo iti armada ti medyan idi ununana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Siya asino ti kabuten ko. Ti Apo ti sariked-ked ti biyag ko. Siya asino ti kaamak ko. Di ako isilaw ken salakan ko. Maysa abanag ti dinawat ko iti Apo. Daytoy laeng ti kalikagom ko.
Agnaedak kuma iti balay na, iti unos ti panagbiag ko. Tapno mabuyak ti dayag na, ken agdawatak iti panangidalan na. Tiapo ti silaw ken salakan ko. Mamatiak abayat iti panagbiag ko. Makitak to ti kinaimbag ti Apo kadagiti tattao na. Agtalek ka iti Apo, mamati ka, ket di mo pukawen tinamnamam. Well, agtalek ka iti Apo. Tiapo ti silaw ken salakan ko. Ti may basa na adaw ito muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat ko, ipapakaasik kada kayo, gapo itinagan ni Apo tayo ay Kristo, ngagkaykaysa kayo iti amin asawenyo, tapno iti kasta, agtutunos kayo ket di kay mabingay-bingay. When, nananay ko ma ti panagtutunos yu iti panunot ken panggep. Tadanamag ko kadagiti sumagmamano at tao, iti pamilya ni Chloe nga agaapa kayo. Kakabsat ko. Kastoy ti kayat ko asauwen. Agigidyat kayo iti sao, tunggal maysa kada kayo. Kadwanak ni Pablo, kunakano ti maysa. Kadwanak ni Apolos, kunamet iti sabali. Kadwanak ni Pedro, kunapay kanu ti dadduma. Ket addapay agkuna, kadwanak ni Kristo. Nagadukit din a grupo ti nagbibingayan nyo ken ni Kristo. Ni kadi Pablo tinatay iti krus gapo kada kayo. Nabunyagan kayo kadi akas pasurot ni Pablo. Sa anak na imbaon ni Kristo tapno mamunyagak. Nudiket tapno iwaragawag ko tinaimbag adamag. Diyak usaren tinainsiriban a pagsasao amangan no maikat ti panakabalin ti ipapatay ni Kristo iti krus. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo at ako mga kadakayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Itinadamag ni Jesus na ibalod ni Juan, nagsugli jay Galilea, saan ang nagtaing iji Nazaret, no diket, napanag na ijay Capernaum, may sangaili iti igit ti danaw ti Galilea, iti sakop dali ti daga ni Zabulon ken Neptali. Naaramid da ito'y tapno matungpal ti impadto ni Propeta Isaias. Daga ti Zabulon ken daga ti Neptali, iti sibay ti danaw, iti ballasyo ti Jordan, Galilea ti pagnaedan dagiti hentil, dagiti tattao, nga agnaed iti kasipngetan, nakita da tinaranyag asilaw, ket dagiti agnaed iti nasipnget adaga ni patay, nagranyag ti lawag. Maningpod iti dayta at tiyempo rinugyan ni Jesus tinangasaba, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, agsipod ti asaligan ti pagarian ti langit. Idi magmag na ni Jesus iti igit ti danaw ti Galilea, nakita na ti dua nga agkabsat amang ngalap, ni Simon amanagan Pedro ken Andres. Iwaywayak da idi ti ikat da iti danaw. Suruten da ket pagbalinan kayo amang ngalap kadagiti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti ikat da ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus iti nagda ket nakita na ti sabali pay nga agkabsat da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bilog agraman ni Zebedeo ket isagsagana da dagiti ikat da. Inayaban ida ni Jesus. Dagos a pinanawan da ti bilog ken ni Zebedeo nga amada ket simurot da ken Jesus.
Sinursur ni Jesus ti amin na paset ti Galilea, ket nang isursuro iti uneg dagiti sinagugada, inkas kasabana ti naimbag adamag ti pagarian, nangag-agas kadagiti na duma-duma a sakit ken sagsagabaen dagiti tattao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Sino tinakarit nga nagdigos kanya yaw? Siyak salaan na talaga. Siyak lati katangkanan. Gramang kakadwag, din sa akin nakamulumog. Ganasan da naturog ta, nalamin. Nakumano iti nagayaban ni Apo Jesus ti Adana. Kanya galing kamangalap da Pedro, Santiago, niya naganan Andres, Santiago ken Juan, nagkabsat. Ke may imagine mo nga talaga kunana nga ay iwaywayat na pala ikat, agiwaywayat na pala. Kanya ti ko na ni Apo Jesus kadawada, umay kayo surutan da agbali na mangalap ti tao. Pinanawan da adagos kaya nangasawan handang ni indulin pinanawan da adagos. Nagbilog ni Apo Jesus nga nagawis kadawada. Anak mga Jesus gamin nga nabilag ng mga awis kada kayo. Nagbilag. Kuno tamo no dito'y kumakan niya kayo. At pagpadanong ka taon, nagburburas kayo timanay. May kayo, ay sumurot kayo kanya. Hamuid na po na di makinamon. Kalata sumurot kayo niya po. Pinanawan na garong niya dagos. Dahil ti panagayab, ti bilag, ti awis ni Apo Jesus. Awan ti panagkudkud, dahil ito nga adalan. Kamu ti ay trabaho da, no, nang nangyayari ta, diti reading tayo, maibasa, maningkod Lunes, aging gana ti idi kalman, kanya ti maibasa-basa, imisa ti bigat, ti daily readings tayo, kanya ti dyan, nangawawis, dagito ay panagawis ni Apo Jesus ti adalan, mapan na ibaon ida, kanya ti umunang aramidan da, ti umunang trabaho da, paksyaton ti demonyo. Nakakita kayo ti demonyo? Tayo takaabayaw. Kaan na demonyo dahi ta, pwede pag-aropiwas, nagloko kayo. Kaan na demonyo dahi ta. Nakakita ka, paksyatin ti demonyo, agbabawi ti basol niya. Agbabawi kayo kadagit ti basol, paksyatin ti demonyo, hindi panahon na lang. Dahil dati reading tayo, na ulit-ulit, aging gana di kalman, tatata dito. Dahil gamin ti misyon. Dahil gamin ti misyon, dahil ti adalan. Mangpaksyat iti demonyo. Magibaga nga agbabawi ka dagiti basbasol. Ngayon na hantay nga mapaksyat ti demonyo, hantay nga narigat ti panagbabawi. Dahil ti misyon na nakaibaunan da. Kaya ti demonyo ko na da. Di panahon ni Apo Jesus ka lumugan ti demonyo. Tsaka munod na malugluganan kanyayo ti demonyo. Ngayon demonyo ka. Awang nga ta, kung kunangarod ka, kasano da tayo kuman. Nabunyagan tayo, manong tawanan, more than 2,000 years ago. Naibunyagan ni Kristo dito. Lumugan pa nga ti demonyo. Mabalin nga haan, depende kami DJ panirigan tayo tibiyag nga kung kuna. Hindi nga rod, kaur-ordin ko nga padik. Tasan talos siya, tibutang ko kuna. Bagtahanak na kariing, alas 2, may nagtok-tok-tok ka dyan, yan ti kumbentaw. Bagtahanan na ka rin, tajak to na pang nga may baysa. Nalpas ti misa ti bigat kastoy, alas 6, di pa nga, apaw, nagaduda na gaya sa nga grupo. Umay mo man kitaan na pa ya, naluganan mo di anak may. Diyos ko pa kawan naman yan, ti kastak-tagtan. Mabuti nga ngat asin pa dalakapay, ayun, bagkal. Nanakta cross, holy water, blessed sacrament, Biblia, inayabak mo na giti lalaki at tatlo, suda ti manglugog mo kan, suda malugoban, alangan nga siya mo. Ngom mo di ba ipapanan may agparking gidalan magnakatiwaig ka kawayanan sa kanto madanon di ayan ti balbalay. Diyos ko kada pangkamkamatan nakasutana akpay mo nakibitbidang kasutana gitan no kamatan nagtatimonyo. Dumano nak ijay ka nay kunak no da pangagas ko nga holy water kada ko ka dijay na kay dayan ti papag asin, bayabas, bayobana, niya pa tayo. Ang dadasin sa amin ni kabilda giant na pangpaksyan. Kapaya ko na ka, nay, awang magaya.
haan nga naluganan no kanon daytay kasi agpuya medyo adda wala ko na ay maglaka tajak pinakakita tinaluganan ti demonyo. Kasi na po Diyos ka patpatak di iman labusan nyo kung nabasa ka. Agapot mo ay hanga naluganan datoy tati naluganan ti demonyo kung nadaawan babain na. So kung naawan babain mo naluganan ka. Niya ang babae nga mabain ka diya ka patpatak di iman na ka awan agi no tumitiriter ti banban ta ima pigsaak ka anay kunana mo kaya nga naluganan ti demonyo datoy pakanin niyo pag ginanain niyo ang talpas awanan kuna kay di ko kawang mutay anak pay nakakita ti naluganan ngam kunana won kasla kala ko depende kami di pa nagkita kay ti lubong Nati pa nagkita ang tilubong ka good nagsaya ang tilubong nga di pa nagkita ang tilubong ka bad, agror at demonyo. Hindi pa nagkita ang tilubong ka dakas, agror at demonyo. Hindi pa nagkita ang tilubong ka nasayaan, agror at nasayaan. So nga po kasano ti pa ng paksya ti demonyo. Ti maamok ka basic nga aramidan na tatlong gumura ti demonyo kanya tayo ka do good. Agaramid ka tinasayaan. Hangat ang agsangit ta demonyo, hangat ang marigatan ta demonyo, no? Gipusong ka si Aya, nga tumulong. Ita pamilyang ka, napudno ka nga agserserbi. Ita gimong mo ka, kaya tanda ka dagiti tao, gaputi kinasayaat mo. Among ti agpadigo, nga digulaeng among ti mga yat kinikabsat mo, digat agsangit ti demonyo, matukas ta. Mabalin na nagtaa nga, insis kanya tayo, anya ti bagat ti demonyo kanya tayo, tumangsit ka, nadating mangsit, tumangsit ka mo. Nya ti bagat ti demonyo kanya tayo, aburnong ka, agimot ka, para masakbayan. So, ada kayo na imot, ano dyan ka mo, adipon ti demonyo. Nagigit ti bagbagana. Pangatong tabagin, magpatangsit ka, sikati maipagpadaya. Uri dito maibasa pa tayo. Nakuna ni San Pablo, dito may kadlo nga maibasa. At doon nagkuna ka na kayo nga, adipon ni Apollos, adipon ni Paulo, kunana. Ito ni San Pablo, adipon na kayo ni Pablo. Kuna ti daduma, adipon na kayo ti sino, ti akin adipon. Anya ti imbaga ni Pablo kadakwada. Nila ang Kristo, may sa ti pagserbiyan tayo. Kinudaduma, ti demonyo garot ki ibilang na kanya tayo nga ti pagserserbiyan tayo nga daduma ka ibagbagi tayo datayon ti may tantanaw datayon ti may daydayaw ngano ti pagserserbiyan tayo ti tantanaw tayo ka haan nga ni Apo Isus di sanay ko tayo mula ti maning maaping itangsit mo nga ado apit isuna nang pay latemal di daduma ka dagiti mga agaw kanya tayo kini Apo Isus hantay mapupukutan. Kadagito iti na may na kunana sanak na imbaon ni Kristo kunana. Tapno ibaga anya naganan tapno mamunya kat iwaragawag kula ang tinaimbag adamak jako sa rin anin saripat pagsasao. Ang mga numaikat ti panakabanti ipapatay ni Kristo iti cross, gadya ti imbagana. So ano, kitaan tayo, panagbiag tayo, so dijay. No, mapangkin Kristo dijay aramid tayo. Amin nga aramid tayo, amuyot agaramid din na imbag, mabaling nga pagsupapak ti basol. No, amo tayo nga nagbasol tayo, so papakam ti agaramid ti na imbag. Ayat adum di agaramid ti na imbag. Sinuwarog mo ti demonyo mo na mayak na kumarit kanya tayo na di puso tayo ikarkarigatan na parang Kristo. May kadwa ako na karog, ulitan. Kasano ti panangpaksya ti demonyo? Ito'y Pilipinas deklaradan nga kada diocese at dan akin ministry iti exorcism. Kanya exorcism, ito na rin na buy-buy ayo na dyan, kapan mangpaksya iti demonyo, dagiti naluganan. Nagagduma ka, nakabugutan pa yung nag-exorcise data, amin di balayo, amin di lugan nyo, at nakimpot ita nga demonyo, kung kunada amin. Ganit ka bugutan. Naman ti kunana di may isang na santo nga nangibaga, ti the best exorcism kunana, isuleta, confession.
panagkonpisar. Taapaya, umuna no nagkonpisar ka, anya ti umuna nga aramidon ita, kinapakumbaba. Apaya, anugutan mga sika nakapsot ka. Awan mo nadagsan nga basol ko ako uwan, mabalin. Awan nadagsan nga basol, awan ti mortal sin nga naaramid tayo. Ngam, maminsan, mamindot ti makatawan ing katapno, madalusan. Isang nagkonpisar ka, umuna na itano, kaya mo nagkonpisar, napakumbaba ka. Kagura di mo na, napakumbaba, ti kaya na tumangsik ka. Sa kaawatan din na santon ako mo yun, makinis-misa ka Domingo, kas anong oras ti panangabak na, uwan ti bilag ti di mo nyo na bilag. Hantay ka ba ulan as tao laan. Ngam awan pangabak na itibilag ni Kristo. Iso ko na nakakaput tayo kinukuha na, lumangabak tayo kinukuha na, itinagan ni Kristo, kaya ni Kristo, o hantay ka ba ulan nga tao ngam kaya ni Kristo itinagan na. Kanya ti kunana ka dagiti adalan ing kayo, iwaragawag tinaimbag adamag. Anya tinaimbag adamag. Anya ti ibaga kayo, agdan ni Kristo. Good news of salvation, na isalakan tayo kin Kristo. Kasano warag agdan ni imbag adamag, ije pamilya mi, kasano na isalakan kami ako, DJ nga rod. Iti pamilya, iti gimo, iti komunidad tayo. Uray no agdaan kam kamali, no di pamilya nga makapagpipinakawan ken makapagsisindaranay na imbaga damag addad nga pamilya. Ore adda agbasol mailaw anta mailaw antay maami nga agbasol sinno ayat ti haan. Ore adda nagbasol kamong ti pamilya, katrabahuan, kaaruba, ti bagbagana tapno makastret ni Apo Jesus, paksyaten di basol anya di jay umuna pamakawan. Tano di basol ti italmod tayo, nagbasol ti sumot ti tututukan tayo, dahi taa, ibaga ti demonyo ang singirem di basol na, balsem, kuna na. Kung ti panang paksyat nga rod ka, dugod, anya di jay, pakawan na, maawatem. Dagiti ti trabaho, dagiti adalan, oray ni Apo Jesus. Nagmayad na ni Apo Jesus, naawagan dan, si Murot dagiti yung adalan ni Apo Jesus na panan, inya ti bagbagana, inikat na dagiti sagsagabaan. Inagasan na dagiti sagsakit, dagiti tattao. Anya dagiti sagsagabaan tayo. Ado ati agsagsagabati, sakit tinakag, agsagsagabati, apal, agsagsagabati, kinatangsit. Amoy iti kinatangsit, mga abak haan agsagsagaba dayta. Kada gito iti haan na tayo nga maluganan, makunak dagiti demonyo, nga mabalin na nga usaran dagito. Tapno abaken na tayo. Iso nga ti tao nga nakamula ti saksakit tinakam, apal, tangsit, pasindayag, amin yan adtoy idurdurok ti demonyo deta. Kanya pangabak tayo, so nga dugod. Nagkumpisar, ikumpisar mo di kinatangsit, ikumpisar mo di jay kamalingan na aramid mo. Ang komunyo, kas ano kay nga ron ti panangabak na. Iso nga dito nakitkitaan tayo ni Apo Jesus, inayaban na dagitoy, taptan, haan laangan nga napaksya ti demonyo kanya tayo, haan laangan nga naman nagbabawi tayo ti basol tayo, maawawis tayo mutin nga sumurot ken kuana, mangiwaragawag tinaimbag na damag. Gaputan na pabaro tayo kin Kristo, oray nagbasbasol tayo, nagbabawi tayo, mapagpabaro tayo mutin, anya mo ti awis nan, awisin na tayo mutin. Nga anya rin dyan, iwaragawag ni Kristo. Kasano, iti inaldaw-aldaw. Haanlaan nga di gaggagaram ang iwaragawag do dik iti iso ti wagas ti panagbiag tayo. No ti wagas ti panagbiag tayo ka si aramid ti nasayaan, nagdag ka mali ka agpipin nakawan. No ti wagas ti panagbiag tayo ka agtartarigagay nga paralaan kin Kristo, amin nga aramid tayo, nagmaya. Kung nanangarog ka, oray simbaan, oray kasano ka ado ti tao, oray kasano ka mayat program, oray kas ano kapintas ta simbaan kada dekorasyon. Nohaan nga parakin ni Apo Jesus ti aramiden awan tupay laeng. So nga even our prayers. No dadluman no jay kararag tayo ka para ba naging bubukod. Haan pa lang nga parakin ni Apo Jesus ay narigat pa laeng. So matatakap sa tay awis na kada tayo nadalusan tayo magkain. Nadalusan tayo kin Kristo. At kang kamalitay laang. Anya tiyo muna, lapak siya atin, pagbabawian. Anya tiyo mo, aramidon tayo, so papakan, di kamali itinaimbag.
May kadwa no naawat tayo ni Kristo, nadalusan tayo, awisin na tayo nga agbyag para kin Kristo. Haang kadiang para kin ni Apolos, kunana haang kadiang para kin ni Pablo, no di para kin ni Kristo nga nailan sa iti krus. Kanya dahi nga ibagbaga ng aramidin tayo, pagbalingan awagas ti panagbiag, ti agda ikarkarigatan, ti agbiag, nga napudno para kin ni Apo Jesus. Kas ano? Panagserbi, panagayat, panagsisindaranay, panagpipinakawan, kanya nga rin ti lugar ti kasano nga rin nga abakin na deta pamilya ni Apo Jesus na deta pamilya nagkomunyon, nagpipinakawan, at titinarapay, kasano nga rin nga mga abak. So kuna na di exorcist nga rin nga nakatibulak idi, nagkalamisaan ka di Manila. At naluganan ko na uspos itong alumuga. Dinamag na katoliko kayo. Uwan. Makimismisa kayo. Haan. Nagkurkurpisar kayo. Haanan. Nakabaybayang nga panahonan. Talaga ang sumunod ti demonyo. Tinaramid na ginalugaan. Na sinagsagid ginaluganan ko na kinunkurpisar na dagiti kakabsat kada pamilya na dagiti nanang kita kinumapsot na apa. So, hindi mo aramidan tayo. Awan mabalin tayong aramidan. Dalusan, para kin Kristo. Agbabawi, para kin Kristo. Awan ti pangapak na. Anya pa ti benefit na kanya tayo. Ang kadi nga ore ko na tayo. Ore hantay karkarigadain nga pagsyatan tadi mo nyo. Karkarigadan tayo. Agbiag na nadalus ka. Makaayaw ka iti imatang ni Apo Jesus. Maradragsakan ni Apo Jesus. Daputa mabalin nang ipagpanakil nga anak na ka. Hanggang nga nagpintas tayo jayan. Kas ano pa'y naruti abak na dito nga kalaban kada tayo. Although, kunana, agsipot tayo. Tati demonyo, kabiro ka na dito gundawa ay nakapsot tayo. Sumrad. So, kanayon kuma, agnanayon para kini Kristo. Si kakararag para kini Kristo. Pagayak-yak tayo ti pamati, mamati ha, iti Diyos ama man nakabalin amin, anamarasuay tilanig kanda ka. Mamati akmat kaniso Kristo, bugbog tong anak na kinapo tayo. Ngayon ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ni panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus na tayo kahit na itanim. Imulog kaya nakitinatay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit kes tugaw manawan ti Diyos ama manakabalin namin. Agapuntot sa diyay may maupong kanagiti si bibiyag ken kanagiti natay. Mamate akmat Espiritu Santo, pagsyakmat ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririmnanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, arudan tumat panapungat ti bagi ken biyag nga agdanayon. Imay ni Apo Jesus kas ari ngem nagturay babaan di panangipakita na ken panangibiyag na ti pagayatan ti Ama tapno mamati ken agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo kas ari tayo intay nga rod ikamang ken kuana dagiti kasapulan tayo ket kuna tayo Apo iturayan na kamkad asi-aasi. Apo iturayan na kamkad asi-aasi. Apo Jesus, impakitang tinagpaidumat ranyag na alawag kadagiti tattao. Anag na iti kasapngitan. Idawdawatan mi dagiti mangitugturong ti simbaan mo. Ni Leo a Santo Papa mi, dagiti obispo ken papadi. Tapno agserbida akas lawag amang idalan ken mangiturong kadagiti amin a tao. Ket agtultuloy amang iwaragawag tinaimbag adamag. Kumararag tayo. Apo iturayan na kamkad asi-aasi. Apo Jesus, ipakitam kada kami, no kasano tagturay akas napakumbaba nga ari. Idawdawatan mi dagiti mangitortorong ti gobyerno mi, tapno aramaten da tinaitalek nga akem kadakwada, apang padoras ti pagilyan mi, kumararag tayo. Apo iturayan na kamkad asi-aasi. Apo Jesus, winayawayan na kami ti basol a nakaadipinan mi. Idawdawatan mi dagiti adda ti pagbaludan, gapu iti krimen a naaramid da. Ittemkad kadakwada ti grasya ti panagbabawi, ket maamiris da as pakumbaba, iti nagbidutan da. Kumararag tayo. Apo iturayan na kamkad asi-aasi. Apo Jesus, impangrunam
akinaasyan dagiti maidadanes ken mairurumen. Ikamang miken ka dagiti awanan gaway a biktima ti krimen. Dagiti inosente a biktima ti gubat ken kalamidad nga aramid metlaeng ti tao. Tapno maikanda tinananay nga hustisya ket mariknada ti kaaddam kadakwada bayat ti inda panagsagaba. Kumararag tayo. Apo ito rin nakamkad asi-asi. Apo Jesus, babaen ti papatay ken panagungar mo. Pinarmek mo ti patay ket inted mo ti biag kada kami. Idawdawatan mi dagiti minatay mi. Tapno maawat dan ti biag ken saganam kadakwada. Babaen ti bileg ti papatay ken panagungar mo. Kumararag tayo. Apo ito rin nakamkad asi-asi. Agulimat tayo tayo magdawatan dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo ito rayan matangkad asi-asi. Denggam ako dagiti kararag mi. Adupay kada kami ti saan nga umawat ken mangbigbig ti kinaarim. Dawatin mi ken ka nga agtoray kumalaeng kaayat ken asin kada kami anakapoy at taom. Ken italit mi ken ka dagiti akarkararag ita ken iti agnanayon. Amen. Makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may pahay, pakidaydayawan, kan pakaigloriaan tinagan na, kan kastama na pagimbagan tayo, kan tikadabukan, tinasantuan na iglesia na. Awaten kad apo dagitoy daton mi pasanton kad ida iti kasta agbanag da apakay salakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumaga na kayo. Itagaayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigat rumbeng. Pag noon ay amay karigat rumbeng annong migat pakay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Dios. Tabigbigan mi apakaitan o kan tagloriam, seka a Dios adi matay, saranayon ti tao ana ikari amatay.
Tay dinarip kanan ti langit, iti managbasol a tao, impaay mo ti panangisalakan mo, babaan ti nasantuan na kinatao ni Apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayo itadayak mo, ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agraragsak nga agnanayon ita saklang mo, ket dawatin mi kay palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat konami. Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin a Paswa, ilangit ken daganap nuda, iti pakay daydayawan. Usana, nilikangatwan, malaydayaw ti umay, iti dagan ti Apo. Usana, usana, iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, biig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga roti paay mo kay Espiritu mamang pasanto kadag ito'y adapon. Tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadag iti disipulos na ket kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, kada ito'y ti bagit, iso may yawat to amay paay kada kayo. Kasta met akalpasan day di pa ng rabiida ng ala iti kalis, nagyaman malingken ka, sana inted kadag iti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket tuminong kay amin iti daytoy, kada ito iti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon at ulag. Iso amay ibuyak to, amay paay kada kayo, ken kadag iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kinika panagungan, intakan sa salatan, sikaman mo, mo. Itingarot pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayong paay mo amay kari kami, nga dalito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami makirano iti baging kandara ni Kristo, pagkay-kaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pa met ni Leo Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat na pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan da ken kay iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon a biag. Ket magiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda anak kapudno anak serbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan o ken mangidaydayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi kan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Yun tayo umararaw iti Ama, gatlualwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Ang aming hadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariak, matungkal kumatinakan mo. Ito'y daga atas sa dilangit. Itdan panakam daldaw ito'y tikanan mi di patinayon daldaw. Kawanan dagiti basol mi, akasmet ang makawan mi. Kadagiti nakabasul kada kami. Di nakamet bebean, kumanugot ti siliso, salakan na kamulit nila. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng. Ngay ti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kaniti ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Tagupan, katunayan, Balingken dayaw tag na tayo matingkod sa O ako mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanya ti dadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nuro iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kanukwana ti kapya ken panagkay sa si kangagbiag ken agari. Iti agnanayon nga wanding kana. Ti kapya ti apo kan kana yung kumanga da kada kayo. Kasta kumawit yung Ipaay kayo ti kapya itong galmay sa kada tayo kapya kada kayo ni kapya. Kordero ti Diyos, ang mga ikat, ibas basol ti lubong, asyan na kami. Kordero ti Diyos, ang mga ikat, lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, ang ikat, ibas basol ti lubong, ikdem kadakam ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa magikat kadagiti basbasol ti lubo. Nagasap tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo Diyan may kayo may katanya, may sinala sa kumambay pagtuntoy. tinapasok mi.
Kung mararag tayo, manakabalin na Diyos, ipaay mo ka di, taga amin na nakagunod ti grasyam, amang ti baro abiyag ka na kami, agragsak kam adi agresa, ti pan nakasalimet-met mi iti daytoy aparabor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at nakuma kada kayo. Gusto ko mami. Benisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Lalpasan ti na Santo na Misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo.